lossis ib cov tas lauv uas thaiv tshav rau peb. Peb nyob rau qhov no tab sis ua rau peb tsis tshav kub lossis tshav tsis kub peb. Ces yog li ntawd peb yuav los saib ib zaj yeeb yam uas ua los ntawm cov tas lauv rau peb sawv daws los ntawm mob txha, mob ncauj plab thiab mob tsev tub. Lub sij hawm no peb sawv daws zoo siab txais tos peb npaj saib tau lub sij hawm no. Cov xauj twb twb tsis pom, sib tsoo tab cov xauj lawv thiab. Mob plab kawg li os. Kuv pom plab tsawv xwb, kuv tsis pom koj. Yog cas neb los sib phoom vau tas no na. Sawv, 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 ua siab txias txias. Sawv. Ub, yam koj. Ub, tij laug, kuv tsis pom koj, kuv tsis pom koj, kuv thiaj li phav koj mas. Siab txias txias. Ua cas koj yuav kis tus pas li cas? Mob nrig khoov tas npaum li koj. Yau khwv dhau ib zaug no mob duav dhau tij. Ub, mob duav los mob li cas? Pw mob, sawv los mob. Pw ces mob tiag tiag li. Yog li koj mob duav. Koj puas mob duav los yog li koj? Es koj li hlob, ua cas koj pom plawv rawv plab li koj thiab, koj mob tshaib plab los yog koj tsis tau noj mov los? Twb yog kuv mob mob plab tau ib ntus no kuv sib mob mob kuv tus kaum siab ntawm no thiab mus rau hauv kuv lub plab no, kuv noj tsis tau mov li. Tau ib ntus no ces kuv noj tsis tau mov li, noj qaub los mob, noj ntxim los mob, kuv noj tsau los mob ib zaug, tshaib plab los mob ib zaug li, kuv tsis paub tias mob li cas li os. Hlub koj dhau, koj mob ncauj plab yog li ko. Cas kuv mob ncauj plab los? Koj ua kwv hais tias koj puas muaj tej yam tshuaj tsi yuav pab tau kuv? Tshuaj muaj tiag, peb muaj tiag, peb muaj tshuaj. Tab tom neb ntsib kuv ces muaj cov tshuaj no tiag. Lub no yog tshuaj mob ncauj plab. Lub no yog tshuaj mob ncauj plab, tshuaj tsim tawm los ntawm peb cov tshuaj ntsuab Hmoob, cov tshuaj ntsuab pem Hmoob li xwb os. Zoo, lub no lawv yuav tso mus noj tas lawv rov qab tuaj yuav dua li hos lub no na. Cov tshuaj ntsuab ua los xwb na, peb tshuaj pog tshuaj yawg ua xwb na. Yog lub peb tshuaj no yog li cas no kuv twb tsis paub ntau. Lub no hu tias zam zais moo xi len no. Lub no pab rau cov noj qaub noj ntsim los mob plab, tshaib los mob, tsau los mob, yuag yuag, noj tsis tau mov na. Ua qais qaub ua qais pa ib yam koj mas zoo heev os. Mob los no ces kuv coj mus noj seb kuv tus mob puas zoo. Ho lub no lub mas tshuaj mob pob txha na. Mob duav yam koj ko mas ub, koj laus tas nkaus koj los. No ces mob mob duav hluas nkauj khiav tag li. Lub no pab rau koj zoo heev, lub no kuj yog tshuaj ntsuab tshuaj pog tshuaj yawg ua los ntawm peb lub tuam txhab Hmoob xi ua tau. Kuv tham yau yau li no kuv pub deb xwb, pub deb xwb. Yus haus tag hluas nkauj nyiam yus li los? Haus tag duav khov kho yog. Kuv saib koj neb txom nyem rau kuv pub neb xwb, pub mus noj kom zoo, neb ho mus ua tau noj tsuag tsuag koj ne. Mus, pub neb tsuag tsuag. Muaj tswv tuag tus pub na. Yog kwv, cas es neb yuav sib rub sib rub cuag dev daj caus ko neb yuav mus qhov twg? Tij na, kuv niag pog thaub no na, nws tsis pub kuv chwv kuv ib nphav nws mas nws ua ceg tawv tawv mas kuv mob taw dhau. Muab heev tsauj xwb tij. Maj mam txiv txhua, txhob mus tom koj, mus tom koj txaj muag yog kwv, ua neb tus hluas txhob mus tom koj txaj muag. Tom niam tais los yawm txiv los Liab vog ntsia yus txaj muag. Nyuaj twg, muaj dab tsi piav qhia rau peb cov hlob hwj txwv kom nyo los peb mam li. Niam ntxawm, muaj teeb meem dab tsi neb yuav sib cav sib ntsuab muaj ceem tas npaum ko piav qhia peb. Twb tsis muaj dab tsi mas twb yog tias ntu no kuv muaj ntsis mob plab mob duav kuv nrog tsis tau nws, nws thiaj niaj hnub iab lias hais tias kuv muaj hluas nraug no xwb mas. Ub, koj tsis saib xyuas zoo tsam ntsis mob tsev tub lawm. Poj niam tsis txog caij uas coj kub ncua txog hli tsis tsev tub ko, coj kub ncua tsis xis yees koj tsw ntxhiab tsw peg koj tsis nyiam. Koj niam, kuv tias cas ob peb hnub no koj tsw li na. Kuv xav tias ntshe kuv mob duav ne, kuv tseem yog tus khwv tshaj koj, koj tseem mob duav tshaj kuv thiab. Kuv tias ua cas muaj mob tsis qhia peb cov txiv li. Koj tus poj niam no nws muaj tsev tub lawm. Muaj tsev tub. Yog thiab li koj xwb ces kuv paub tias muaj mob tsev tub lawm, tab zoo siab uas neb tuaj ntsib kuv, neb muaj hmoo tshaj plaws es txhob muaj tom yawm txiv neej tsa los lawv tsis pab, lawv ib txhia pab txhia rhuav yus xwb ces tuaj txog qhov no kuv twb tab tom muaj ib lub tshuaj mob ncauj mob tsev tub. Lub no pab tau zoo, lub no yog lub tshuaj mob tsev tub, coj khub ncau tsw ntxhiab tsw phem tsev me nyuam poob qi mus rau coj khub ncau dawb, lub no pab tau zoo tas tas li. Tshuaj mob tsev tub los? Koj niam, li ntawd mas koj tsum tau siv lub no. Txij hnub no siv lub no mas txhob ua ceg tawv tawv na, ua ceg tawv tawv mas tsis tau. Tij, lub no ho ntau. Kuv muaj tub neb xwb, tub neb kuv ntsia neb sib ceg dhau ces mus tom neej tsa ces yuav puas xwm thiab ces muab rau niam ntxawm noj kom zoo, koj kav tsij npaj ua duav khov kho xwb los mas, lwm hnub niam ntxawm tsis khiav li os. No koj niam, muab cov kawm ces koj thiaj li tsis ua ceg tawv tawv kuv thiaj tsis laj laj. Ces koj tsaug na tij. Tsis ua cas. Hôm nay ngày lành tháng tốt, xin chúc mừng khai trương Hồng Phát. Gia chủ làm ăn phát tài, tiền vô nhiều. Niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas thiab tsoom niam tsoom txiv, niam txiv thiab niam pog txiv yawm thiab tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas nej tseem hlub thiab tseem txhawb nqa txog rau peb tuam txhab Hmoob Xees Việt Nam. Peb thov cog lus rau nej hais tias peb yuav siv zog thiab peb yuav ua kom tau cov tshuaj uas zoo tshaj plaws coj los rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau siv, coj los pab rau nej cov uas cheem tsum txog tej kev mob kev nkeeg, leej twg muaj mob muaj nkeeg li cas no los ho li hem rau peb. Peb cog lus hais tias peb yuav siv zog kom txog lub xyoo 2031 tom ntej no ces peb yuav tsum muaj ib lub tập đoàn tshuaj ntsuab thiab tshuaj ua zoo nkauj thiab tshuaj tej thực phẩm dinh dưỡng coj los pab rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv xav thov nej sawv daws ho pab txhawb nqa peb tuam txhab Hmoob Ntsuab thiab, ua tsaug ntau.